Televidentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, bonochi, bon bini den otro edishon di Power News. Saludos na tur esnan mirando nos online, ami ta Julissa Margarita. Ban wak kiko tin den notisia pa awe 22 di febrüari. Den nos titularnan. Brug Green Corridor pronto lo ta kla. Rotondo nobo na Barcadera, DOW trahando duro pa keda kla ku e proyekto. Eks trahadornan di Seitar mal kontento ku sindikato sepa. Notisia ta kuminsá awor. Lo sigui yuda den e proyekto di sterilisashon di tantu kachó komo pushi. Apesar ku e proyekto aki a yega su final tin intenshon di sigui ku esaki, segun Tisa Lasorte, kende ta direktor di benta di Bucuti i Tara Beach Resort Aruba. Tempu ku a kuminsá ku e proyekto un total di 3800 operashon a ser hasí kaba. E hotel a hasi un donashon kaba di 380 mil florin i awor tantu ata komo Aruba Tourism Product Enhancement Fund ta yuda e biaha aki pa sigui ku e proyekto mirando ku tin un total di 6300 registrashon. Loke ta bai hasi awor ta supsidiá e fundashonnan individual pa sigui yuda kachó i pushi pa duna nan un kas komo tambe sterilisá nan. Nos a kuminsá un programa un tiki mas ku un aña pasá ku yama Stimami Sterilisami ku nos ta supsidiá e kas e gasto di sterilisá kachó krioyo i pushi na Aruba. Esei ta pa yuda baha e poblashon grandi ku nos tin na Aruba ku ta kousa ku tin hopi hopi kachó i pushi riba kaya. Kon lo bai aña pasá? El a bai hopi bon, el a bai mihó ku nos a kere. Dus nos ta tin un budget ku nos a kere ta bai, pa ta bèrdat nos a kere ta bai tuma mas tempu pa kaba e budget, pero nos nos a gasta 380 mil florin kaba den e promé aña i nos a sterilisá 3800 kachó i pushi i pero nos tin 6000 registrashon, mas ku 6000 registrashon total. Ke men ainda nos ta bai kaba e registrashonnan ku tin riba buki. I pa nos por sterilisá eseinan, tur e numbernan di registrashon ku ta ménos di seis luna bieu, nos ta bai kontinuá i yuda supsidiá e gastu di e sterilisashon. E problema ta hopi serio den den vários motibu. Dus tin e lokalnan ku ta sufri di e echo ku tin hopi kachó riba kai ku por ataká hende si bo ta pasa di bisikleta òf si bo ta kana. Tambe tin e hendenan ku dus nos ku ta stima bestia ta haña hopi duele di e echo ku hopi di nan ta bai den afmaakhok i ta wòrdu matá. Of nan ta sufri riba kaya di malesa, di hamber, i nan ta muri asina. Dus te hopi di nos ku ta tambe amor pa animal ta haña ku esei no ta un manera pa nos trata nos animalnan. Ademas, tin e turistanan ku tambe ta mira esei na Aruba, nan ta mira kuantu kachó tin riba kaya, pusha tin riba kaya, i nan ta haña un mal impreshon di nos komo un komunidat, un komunidat ku no ta kuida nos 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 maskotanan. Nos ta kere ku e e solushon long term ta sterilisashon. Dus esei ta esei ta esun ku en bèrdat ta bai solushoná e problema long term. I p'esei nos ta spera ku aunke ku e individuonan nos no ta supsidiá individuonan mas ku tòg e doñonan ta bai sigui sterilisá nan kachó i pushinan pa por yega na e solushon final. Pero esei ta akoplá dus tambe mester doño responsabel. Esei tambe ta un parti di e solushon pa nos. Loke ta pasa ta ku tin hopi kachó riba kaya por ehèmpel ku tin doño. I nan no mester ta riba kaya. Tin un lei awo, i hendenan no ta kumpliendo ku e lei, pasobra nan ke men ya, niun hende ta bin, nan no ta enforcing the law, dus nan ke men, sin polis no ta bin seka mi, yora mi tin no di hasi nada. Pero e lei ta ei pa un motibu. E lei ta ei pasobra e komunidat ta sinti ku esei ta un regla ku nos mester sigui, pasobra ta un regla korekto. Ke men nos komo hende responsabel mester sigui e lei ei. I e lei ei ta ku si bo tin un kachó, bo mester ten'é den bo kurá. Dus bo mester tin un fence pa bo por ser'é den bo kurá. Si bo tene riba un liña, mester ta un looplijn largo, bo no por ta cruel tene riba un cadena cortico. Bo mester tin awa pa nan, bo mester tin schaduw pa nan, bo mester tin cuminda pa nan, bo mester por cuida nan y no laga nan core rond riba caya. Nan ta bisa cu como 35% di e cachonan cu bo ta mira riba caya tin doño. Nos ta papia cu nan, nos a nos a meet cu nan, eigenlijk esey ta e cuminsamento di loke nos ta haciendo awo, pasobra nan tambe ta tur ta di acuerdo, dus tur e fundacionnan, tur e veterinarionan, tur e fundacionnan, plataforma ta di acuerdo Ku e e solushon kardinal a plaso largo ta sterilisashon. Ke men tur hende ta agri ku esei. Pero nos a meet ku nan tambe i nos a duna nan un tiki apoyo. Nos, por ehèmpel, e hotèl a paga pa e bukinan ku ta e e warning bookletsnan ku e polis por usa ora nan bai kas haña un hende ta violá e kachó e lei di kachó, nan ta duna nan un warning. Anto nos a paga pa e bukinan ei, por ehèmpel. Nos a tambe meet ku departamento di edukashon pa wak si por pone un programa den skolnan. Dus e ta algu ku ta tumando hopi tempu pa bin na realidat, pero nos ta sigui apoyá nan i nos ta bai sigui hasi un programa di konsientisashon pa tin doño responsabel i pa sterilisashon. I nos ta spera di sigui pone atenshon na e problema na e plataforma, wak si nos por papia ku gobièrnu, papia ku tur outoridatnan, pa wak kiko nos por hasi pa yega na un momento ku nos por tin mas enforcement di e lei di kachó. Brug nobo di proyecto Green Corridor pronto lo keda cla, segun director di Grupo Odensa SA. señor Carlos Zubieta Uribe, cu tambe ta director di e proyecto di Green Corridor. Por mira cu e brug tin su forma unda ta finalisando cu e structura di e arconan. Di parti seguridad sta na encargo di hendenan experto cu ta encarga di cada detaye di esaki. Señor Zubieta Uribe a splica di tur detaye cu falta. El puente digamos que ya está tomando la forma final. Es una estructura muy especial, la, la cantidad de gente que ustedes han visto permanentemente trabajando en el puente son personas muy especializadas. En este momento estamos finalizando la instalación de la estructura del principal de los arcos. Ya están empezando a colocar la parte de acabados, estamos trabajando en la parte de pintura y cobertura de los arcos principales. Asimismo, en la losa principal del puente se está armando el acero de refuerzo. La idea es que en las primeras semanas de marzo colocar el concreto y la idea que tenemos planteada es a final de marzo estar terminando la estructura del puente. La puesta en servicio del puente demora un par de días más en efectos de lograr poner el tema de los rellenos de acceso al puente. Es una parte de la obra que se debe hacer y que está tomando el tiempo que se requiere. No se podía iniciar antes debido a que se estaba construyendo la estructura. Ya se dio vía libre a los espacios que requerimos para terminar de hacer la obra civil. Ya se instalaron las barandas, ya se puede ver la forma del puente y se puede comparar con las imágenes que habían inicialmente en las ofertas. Digamos que todo ha sido meticulosamente planeado y revisado y verificado. Los parámetros de los diseños se han ido verificando en el tiempo. Permanentemente hay comisiones de topografía que están tomando las deformaciones del puente con el fin de confirmar los modelos matemáticos del comportamiento y asimismo garantizar la geometría final de vía. Digamos que el puente tiene una función principal, que es conducir los vehículos, y para eso requiere tener unos controles de alineamientos muy específicos, y las partes que están trabajando en el puente son personas muy profesionales que han llevado controles, ajustes, con el fin de lograr la entrega del producto en la calidad que se requiere y en el tiempo como se está previsto. El forro inferior del puente, el forro, ya llegaron las piezas aquí a Aruba, son unas piezas de color naranja, las pueden ver acopiadas, almacenadas al lado del puente. El proceso continúa con la instalación de ese forro inferior en paralelo con el vaciado de concreto de la losa del puente. Como le digo, es un tema de 2 o 3 semanas para tener la losa vaciada, después viene la parte de asfaltos, terminaciones, bordillos, iluminaciones, el resto de actividades que, para terminar el puente. Na Aruba hopi ta esnan ku tin bon ideanan pa loke ta negoshi. Asina Andin Becker a indiká, hopi biaha esakinan no ta yega na nada debí na e opstákulo inisial ku ta e akseso di kapital. Nos aki na Aruba, nos tin un talento, nos tin un pool di talento inkreibel. Si bo bai kualke otro pais na mundu, bai den un kualke munisipio di 110 mil habitante, ora pa kompará Aruba, kuantu talento nos tin, ta inkreibel kuantu lugá nos tin. Nos tin kampeon mundial di windsurfing, nos tin persona trahando na NASA, nos tin persona ku, dus, obviamente, rònt mundu nos tin hopi hende respetá pa e abilidat i e talento ku nos tin aki na Aruba. Nos a konstatá ku diferente persona ku tin e ambishon pa konstruí nan propio empresa. Nos a konstatá tambe siman pasá ku m'a bishitá na Santa Rosa, ku tin gran parti di persona ku ta awor ku nan ta bezig kaba, pero nan ta ambishoná pa amplia nan empresa agrikultor. Pasobra kiko ta pasa, no tin e fondo nesesario pa esaki, pasobra e sistema normal di finansiá empresanan, ku bo mester tin garantia pa por un fiansa, hopi biaha no ta funshoná pa e empresa ku mester kuminsá, kaminda netamente ora ainda no tin kapital. Anto kiko ta e solushon mundial pa esaki? Ta un trend ku ta yama crowdfunding. Crowdfunding tradusí ta ku poko poko tur hende duna un kontribushon chikito, bo ta reuní kapital grandi. Anto ni bo no mester muchu tampoko pasobra hopi empresa ku ta kunsa no mester muchu plaka pa nan mester djesi si nan no tin fondonan pa pone garantia. I nos a wak esaki i mi persona a bin ku amienda na novèmber último ora ku a introdusí e lei pa supervishon di effectenverkeer, dus ora bo tin instrumentonan monetario, ku awor ki nan por fin a base artíkulo 75 lo bo por bin ku e reglamentashon pa bo introdusí un merkado asina meskos ku na Hulanda, meskos ku na Merka, ku netamente kaminda ku personanan ku tin bon idea na pero nan no tin garantia, nan no tin kapital te ainda pa logra nan ideanan. Ku e orinan bo por duna nan akseso, ku personanan por yuda kontribuí un tiki ku un donashon, òf nan por pre aprobá òf pre-order un produkto ku ta bai wòrdu produsí. Den e kaso di nos agrikultornan, nan por kontribuí tambe pa ku nos por haya mas produktonan lokal wòrdu produsí akinanan. Anto asina nan nos ta krese e empresanan aki, anto e ora nos ta pasa e hurdle, e opstákulo inisial ku empresanan, empresarionan ku tin hopi gana, boluntat, konosimiento i e talento, pero nan no tin akseso na un merkado di kapital. Enton mi ta kere ku esaki, mi ta hasi un apelashon na Minister di Finansas pasobra ora ku mi a presentá e amienda na novèmber durante e tratamentu di e lei akinan, el a hasi un apelashon na mi persona bisa mi, Andin, wanta un ratu ku bo amienda, mi ta bai reglamentá esaki pa medio di un dekreto i nos ta en espera awor akinan di e dekreto akinanan kaminda ku mi ta spera ku pronto nos por tin pa tur e empresarionan i tambe nos agrikultornan akseso na crowdfunding. Tin bankonan lokal ku kaba ku un aña pasá kaba a anunsiá inisiativanan ku nan kier tambe, nan ta interesá pa introdusí plataformanan asina nan riba internet tin vários kaba. Anto mi ta kere ku e ora Aruba no por keda atras den teknologia i esaki ta suprayá atrobe ku nos partido ta bin ku dimenshonnan nobo. Dus pasobra mi ta kere ku pais Aruba meresé di konseptonan nobo. Bo mester mira ami ta bisa bo mester kuminsá kome sòpi ku chopsticks. Bo mester bin ku ideanan from left field Pa bo por introdusí ekonomianan nobo pasobra hopi partido di diferente signatura a yega di papia i purba pa introdusí e diversifikashon di nos ekonomia. Sinembargo, hopi no a logra, anto ami ta kere nos konstatando esaki ku e e generashon nobo ku konstantemente ta buskando retonan nobo, ku nos no ta djis menshoná esaki pero nos ta bin ku kosnan konkreto. I mi por anunsiá djawor ki nan kaba ku na fin di aprel, Nos ta treciendo pa Aruba un grupo di personanan cu experticio di for di New York y diferente otro partinan rond mundo cu entre otro lo bay gratuitamente pa nos pueblo full un siman lo bay tin des diferente encuentro na Universidad di Aruba y diferente otro lugarnan strategico de riba nos isla caminda nan ta bay presenta dus conceptonan por ehempel pa ora di con bo ta lanta un compania riba internet E tambe crowdfunding, dus financiamento di esaki den e fase inicial y asina nan diferente otro temanan caminda cu nos ta duna contenido na e filosofia cu nos lo introduci un economia, un pilar economico nobo cu ta e economia di internet y e economia cu nos lo tambe den e dimensionnan yuda agricultornan pa nan por desaroya y crece nan empresa cu hopi biaha e obstaculonan manera nos a menciona caba ta acceso na capital cu nan no ta haye. Anto nos ta bai duna nan un manera fásil i konkreto, no tin nodi inventá wiel for di nobo, ta kono ku ta funshonando rònt mundu kaba. Nos ta pasa pa e promé parti komersial ora nos bolbe Ecotech Donation na City Inspector. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Ecotec tambe ta forma parti di Carnaval 63. E aña aki nan ta aporta pa asina yuda mantene e ruta di Carnaval limpi. City Inspector tambe tabata presente y ta contento cu conhuntamente Ecotec, Serlimar y City Inspector tin e mesun meta. E meta ta simpel, pa mantene ruta di Carnaval pero principalmente mantene Aruba limpi. Ya, y nos ta duna contribucion esey mirando como compania cu ta traha pa bienestar general di Aruba tambe, pa tur cos keda netjes, Aruba keda limpi etcetera, nos ta duna nos aporte na esaki tambe. Nos ta duna nos granito na ful e, ban bisa e carnaval e den su totalidad. Dus tur compania priva, local, hende particular zo duna su aporte, ey, e ta e ta un doel, bo ta mantene Aruba limpi. Bon, nos ta kere ke sosten kinanan na City Inspector, esey ta pa cuminsa. Unda cu nos por piki sushi, nos ta nos lo por piki sushi, pero tambe nos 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 tin bijvoorbeeld companianan local y priva, nos clientelanan tambe, cu ta pidi nos pa duna nan servicio adicional tambe. Dus e nan a baba wak cu nos ta piki sushi asina tambe. Mi ta bisa semper tur tur departamento, tur compania, NGO's cu kier duna un man y ta duna un man, City Inspector ta acepta nan cu man habri. Den e caso aki trobe un danki Di kurason bèrdat di Ecotec ku tur aña ta koperá ku e tipo di aktividatnan aki. Si nos mester di kalke otro kos fe di Ecotec mes tambe nos pidi i bo ta haya. Wak, lógikamente bo tin e otro kompanianan tambe di parti di gobièrnu ku tambe ta yuda, pero mi ta bisa atrobe di parti di e NGOsnan tambe. Di kurason danki pa tur kos i mi ta spera ku nos lo por sigui ku e koperashon aki durante ful e aña pasobra bo sa Semana Santa tei atrobe dus mi kere nos ta bati un biaha mas na nan porta i Mi no ta kere ku nan ta bisa nos no pa e kos aki. Te awor ki bèrdat tur e paradanan ku ta tin, e públiko a komportá nan mes hopi bon. E sushi a wòrdu presentá zuiver. Masha poko mes mester a wòrdu rekohí den e sentido aki riba e rutanan di karnaval te awor aki. Danki pueblo, mi ta spera ku nan sigui komportá nan mes asina durante ful e aña, no durante karnaval so. I en bèrdat mi tin di bisa, wak, nos ta bisa nos mester keda inventá e wil aki, sigur e wil aki di limpiesa, nos mester keda. Hamer den hende nan kabes, tene roba limpi, tene roba limpi, te ora ku e koki bira manera un modo di bida, un lifestyle di bida tur dia ku ey ba lanta ya e luga mester ta limpi kaba praktikamente. Dus e no ta de la anochi a la mañana, e ta dura, e ta bai dura, dus ey, pero nos ta keda riba dje i nos ta purba tòg di yega konhuntamente atrobe ta bisa ku Ecotec e otro e otro instansianan tambe na un limpiesa total di e isla aki pronto òf den futuro. Aunke ku no tin kampaña di promoshon di e hotelnan pa aserká e turistanan krusero pa asina atraé nan pa bin keda mas largo komo turista na Aruba, apa si ta sigui hasi su esfuersonan pa turistanan krusero keda krese tur dia. Sin embargo, ata no ta hasi nada èkstra pa purba di trese e turista mas dia na Aruba. As far as I know the ATA does have some programs in place. I know that over the years you know many destinations and When I was director of tourism in Curacao, we did we we basically gave all of the cruise visitors a DVD about the destination because. You don't have enough time to see the whole of Aruba when you are here. You've only got a few hours, so you can just get a, a little sense of it. Um, I, I think, as far as I know, the ATA does have programs in place, and many of them internet now. I mean, we've moved away from the, the DVD. You can get all the information online. And so I think that they're trying that way. But typically, it's quite difficult to convert a cruise visitor to a land visitor. Um, there are a number that will choose both a cruise and a land stay. But typically, the cruise visitors now have gotten so used to the cruise product that to switch to a land based vacation, um, it's not easy to get them to do that. But there are opportunities there. I, I, I know that, particularly with our US cruise visitors. So, I, I mean, it's not something AHATA is working on um, specifically, but certainly I know the ATA is addressing it. Yeah, yeah. I mean, we've been talking about that. I know some developers are looking at the possibility of, of developing a mega yacht facility here in Aruba. Um, the challenge that we have is that, by comparison, say, with the further north in the Caribbean, right. say St. Martin or the United States Virgin Islands, which are both very famous for for their yachting. Uh, it's there are so many islands very close by right. that you can just cruise to from one to another to another to another. Whereas it's more difficult here. We really don't have the same kind of opportunities. You, you, the coast of Venezuela obviously is not exactly um, the safest place at the moment, unfortunately. Um, then we can go to Curacao, you could go to Bonaire, maybe go to Cartagena. But for most mega yacht um, captains, owners, I think their preference tends to be more the northern and eastern Caribbean. But it's something certainly that, that we're exploring. E siman a habri cu tabata tin cambionan di ruta riba e caminda di Sero Teishi. DOW ta trahando duro pa asina laga e proyecto di Green Corridor cla mas pronto cu ta posibel. Riba e caminda aki mes automobilistanan lo conoce diferente rotonde cu lo ta nobo ariba e ruta. Actualmente el a habri bisa parcialmente, e rotonde mes awor a habri completo, na unda cu e ta bay den full den su funcion como rotonde. Ademas di esaki tambe nos a habri e cruzada pa bay e camino nobo bay pa Barcadera. Actualmente nos a pone diferente bordjes di guia di trafico, pa esaki nan pa plis tene cuenta cu nan y bay conforme esanan tambe. Y tambe pa pidi tur e trafico ta bini for di Barcadera direccion pa Parkietenbos pa tene cuenta cu e cruzada aki nan awor a habri nobo, of e T-kruising bo menciona. Si, nan por cuminsa usa esaki actualmente, e ta conecta e ora e camino, por bisa e camino nobo ta temporalmente entre camino grandi pa Barcadera y tur e trafico nan por usa esaki tambe e ora, pa plis tene cuenta cu e speed y tur e velocidad nan por menciona aki nan. Y via e rotonda e ora mes esaki por worde haci. Tur trafico ta bin djariba por lora via e rotonda desde camino parti bisa parti pazuid. E nan ta lora bira bai direccion Barcadera e ora. Y e tur esun cu ta biniendo for di direccion Playa bayendo San Nicolas por bai e parti pa zuid di camino y aki nan por lora drenta e camino nobo e ora pa conexion pa Barcadera. Si, actualmente ta un via di dos veliculo cu una cu e ta suficiente hancho pa trucknan por pasa riba djele. Correctamente. Bo sa si test caba cu el? Si, awor si y actualmente bo ta trucknan cumsa usa riba dje tambe e ora. Si. Nos ta pasa pa nos casnan comercial ora nos bolbe Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz ke informenan deportivo pa awe. Aruba International Fighting Championship lo ta dia 28 di april proximo y como host di e evento aki lo ta na Aruba UFC fighter Antonio Rogeiro Nogueira. Bodybuilder Hemraj Mulai ta conquista segundo lugar den e Joe Weiders Competition aya na Colombia. Auto a subi caminda dilanti ciclista dilanti alambre y ciclista keda levemente herida un biaha mas. Aruba Sport Unie ta organisa Girls and Women Sport and Health Day. Pa loke ta trata Aruba International Fighting Championship, preparacionnan ta cla, Fighting Card tambe ta cla pa evento grandi di IMF uno cu lo tuma lugar dia 28 di april den Entertainment Center na Dakota. Aki bo por mira e Fighting Card di anochi cual ta uno grandi. Ticketnan ta na benta pronto, pero si bo por cuminsa yama pa reserva bo vip na 588 02 diesun y tambe UFC Fighter Antonio Rogeiro Nogueira lo ta host e evento aki na Aruba. Dus asina ta cu un tremendo evento y cu un UFC Fighter como hosting. What's up guys, I'm Roger Nogueira, I will come to Aruba for the event AIF International Championship. The event gonna be 28th of April. I'm gonna go there to support my friend Gregory Millard in his next fight in this event. I see you guys there. Un delegacion di Aruba a participa den e Bodybuilder Competition Joe Weiders Olympia Amateur. Hemraj Mulai ta un di nan cu a conquista segundo lugar den e categoria 70 kilo lightweight durante e competencia di Joe Weiders Olympia Amateur na Medellin, Colombia. Masha pabien Mulai cu bo segundo lugar. Aruba sigur ta proud di cada un di boso cu a participa aya na Colombia y a haci Aruba orguyosamente grandi aya na Colombia. Campeón de la categoría de Colombia, Dubán Rodríguez. Fotografía. Muchas gracias. Se quedan los seis atletas, doble bíceps. Apoyen los diplomas. Apoyen los diplomas. Pose doble bíceps, doble bíceps. Colóquese bien la medalla, atleta. Tercer lugar se queda. Posen por favor para la fotografía. Expansión dorsal. Gracias a Integral Médica. Muchas gracias. Se queda el campeón. Djamars den kare di shetor di mainta na krusada di Alhambra a sosodé un aksidente entre outo i bais. Un siklista maskulino a resultá heridá. Tanto polis i ambulans a presentá na e sitio. Paramédiko a atendé ku e víktima na e sitio ku dolor na kurpa i levemente heridá. Segun e dama shofùr e no a wak e bais mes i a subi kaminda i esaki ta unda ku e bais a bin dal den su banda robes. Algun siman pasá a manifestá pa asina outomobilistan tene kuenta ku siklistan riba kaminda i un biaha mas a sosodé un aksidente lamentablemente i un biaha mas ta pidi outomobilistan tene kuenta ku nos siklistanan ku tambe ta hasi uso di nos kaminda públiko pa hasi nan deporte favorito. Asina ta esakinan ta notisianan di lamentá pero nos ta pidi un biaha mas por fabor outomobilistanan tene kuenta ku nos siklistanan riba kaminda ku tambe tin derecho di hasi uso di e kamindanan aki. Aruba Sport Unie pa prome bia ta organisa en konekshon ku Dia di Hende Muher un Girls and Women Sport and Health Day dia nuebe di mart na Centro Deportivo Betico Croes. Entrada lo ta kompletamente gratis i tur kos lo kuminsá pa seis or te ku ocho or di anochi. Aruba Sport Unie pa medio di esaki kier a invita general nos hobennan femenina, hende muhernan pa asisti na e atardi aki pa asina haya oportunidat pa konosé diferente deporte organisá ku tin aki na Aruba i tambe kon pa biba un bida saludabel. Pa mas informashon por tuma kontakto ku Aruba Sport Unie na telefon 585 40 71. Asina ta en konekshon ku Dia di Hende Muher, Aruba Sport Unie ku un invitashon pa bo. Esaki ta tur tambe pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz i esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Doño di Ruli's Kiosk, Raul Wever, hopi preocupa cu e ceramento di cruzada di Mahuma lo sigui afecta su negoshi. Situacion ta lo siguiente, ora cu e otro banda di e rotonda tabata cera, dus e otro banda di caminda tabata diesun luna cu nos a sufri, pasobra mayoria di mi clientenan tabata bin for di e caminda di richting Santa Cruz, dus Papilon, Noord, Piedra Plat, tur e hendenan tabata bin fecha banda ey, el a worde afecta, como ban pone nos benta baha como 50% y awo actual el a bay te na un 80 pa 90%, dus practicamente yun cliente no ta yegando cerca nos. Y mi ta di comprende pasobra bo tin cu haci full un omweg pa bo por yega cerca nos cual esey no ta no ta e bedoeling. Bo no tin conta cu DOE cu accion tin un alternativa pa bo si? Ora cu e prome biaha cu nos a acerca minister y tur e hendenan di DOE, tur e hendenan di Undinsa e tempo ey, nan tur a primiti nos cu nan lo traha riba nos situacion, lo bin alternativanan, por ehempel manera un caminda pa e clientenan por yega cerca nos pa facilita nos problema cu nos tin. Tambe nos lo haya stoel cu mesa etc. Pero te dia djawe nada di esey no a worde cumpli. Awor kico ta bo proximo paso e ora? Pasobra con bay bin bo tin un negocio cu sigui drei, bo tin huur pa paga, hende pa paga. Juist, ya mi ta wak wara con e siman aki ta bay y e otro siman, anto pa asina ey nos por wak kico nan lo por yuda nos sea cua instancia cu ta por ta minister of DW of un di e instancianan concerni cu lo por yuda nos. Si no nos lo tin cu wak den nos seno mes bay y reuni y wak kico nos lo por haci y cua staponan nos lo por tuma e ora. Pasobra ya e ta un situacion hopi facioso. Con e hende por yega cerca boso awoki? Solamente via Simon Antonio, dumping? Si, e ta awor aki ta via dump of via e junkyard, dus bo ta pasa patras di airport, anto bo ta yega na e junkyard di Pepep, einan bo ta tuma prome camin di Santo na bo man links, bira bai aden y despues atrobe prome camin di Santo bai links, bo ta yega patras di Joanne, anto djeinan bo por yega cerca nos. E ta full un omweg y hopi hende no lo tin durf di core riba e camin di Santo ey, pasobra e camin di Santo ey tampoco no ta no ta 100% y e ta hopi unsafe. Y ora basicamente bo ta su yamado pa wak toch como comerciante pa bo ser teni den consideracion den e caso aki pa varios aspectonan cu ta pasando cu e proyecto di Green Corridor. Si, si, asina mes, pasobra mi ta kere como un negociante cu anos ta nobo, young entrepreneurs y Arubiano, netamente Arubiano, mi ta spera cu nan por yuda nos y door di e medio di esaki haci un yamada pa tur instancia cu por yuda nos, por duna un man, please haciele. Pasobra mi ta kere cu nos ta un negoshi cu hopi hende a custuma cu nos, nos ta duna un bon servicio, nos tin bon prijs y bon calidad y esey no ta kita cu pa via di e Green Corridor nos lo tin cu bay cera nos negoshi. Esey ta locual cu nos no kier. Esey ta e ultimo stap of ultimo paso cu nos lo kier duna, pero te asina leu nos no ke yega tampoco. Ok, bia pasa ta djesun luna, bia aki cuanto siman a bisa bo, cuanto luna esaki ta bay dura? Te cu nan a bisa nos ongeveer plus minus tres luna. Tres luna. Pero ya, cu tur e trabounan bo no por bisa si ta si ni no, pero e por dura mas, e por dura menos. Pero ami ta pensa tin chance si tur cos bay bon, ban spera cu e por dura menos. De cu mi por mi por clientenan por yega cerca nos mas pronto cu ta posibel. Awe mainta gruponan di ex trahadornan di Setar a presenta dilanti di bestuurskantoor pa asina mustra nan malcontento ariba reunionnan cu ta tuma lugar dor di sindicato SEPA tras di nan lomba. Na varios ocasion e grupo aki a haci peticion pa asina sinta cu gobierno pa mira con nan placa lo wordo paga mirando cu nan deseo ta pa pone e placa den nan fundacion y no via di un sindicato y tampoco un abogado, mirando cu nan lo bay cobra hopi placa. Esaki ta e discusion na e momentonan aki. Den nan demostracion pasivo di malcontento dilanti di bestuurskantoor y alabes nan a bin cu nuebe cruz pa asina mustra cu durante di dieskuater aña nan a hiba e lucha aki y cu nuebe di e ex empleadonan aki di Setar ya a fayece y no por a disfruta di nan placa. E grupo ta rabia y ta desea di sinta cu gobierno pa asina trece un solucion den e manera di pago cu mester tuma lugar. Nos ta bay cumpli cu algun bon mensahe comercial ora nos bolbe nos lo sigui cu mas informe pa locual ta trata tecnologia. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Come here. Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! it's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Con abo lo reacciona si mi bisa bo cu e cabaron cu bo ta comiendo no ta uno di berdad? Esaki ta locual e compania biotecnico New Wave Food a crea, un reemplaso pa cabaron traha completamente for di productonan cu ta bin di planta. Ainda e no ta riba mercado, pero e rason pakico el a wordo crea lo sorprende bo. Esaki no ta un kabaron di bèrdat, e ta un produkto sin karni kreá den un laboratorio. Kompanianan biotékniko manera New Way Foods ta kreando alternativanan sustenibel pa karni for di ingredientenan ku ta di base di planta i sèlnan kreá den laboratorio. Loke bo ta mirando ta un kombinashon diferente di planta i algae ingredients. I despues un proses propietario ta dun'é su bida ku hopi hende ta bisa ku e ta smak manera kabaron. Nos gana di kome kabaron ultimamente tin un impakto den nos medio ambiente. 38 porsènt di e mundo su mangrove a keda destruí pa asina krea boerderijnan di kabaron. Kabaron ta e seafood mas konsumí na Merka. Esaki ta un kuminda ku nos gusta kome i hopi otronan tambe. Pero e manera ku nos ta hañando e awor no ta sostenibel. Esaki tabata tur pa awe 22 di februari. Pasa un felis anochi. Te cu otro biaha mi ta Julissa Margarita y esaki ta Power News. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto.